Mengs net, du has lues genuch gedronk? Oh, gëmm mer méi Béier. Merci. Jo, ech wäert op de Cocker. Jo, de Cocker, dee wäert dat grousst Geld maachen. Huet der guer näischt an Aussiicht. Ah dach, d'Mandy huet iergendeen um, huet een um Lager, ech weess net. Dir, d'Mandy, dat hat der Wieder scho laang a keng mat. Schlauste Client hat wéi ech, do kéint ech de Buttek jo direkt zoumaachen. Ciao Coco. Hallo Luca, waars schonn doheem? Michel läit mam Kapp um Büro ze schlofen, voll ewéi Raiber. An esou soll mer nicht vill Geld verdéngen. Wéi ass et Coco, drénks hatt Wasser hei virdrun? Na, maache mer ee Vita. Ech bezuelen och direkt an däit mat, well ech huelen un, dass du déi lescht Deeg jo souwisou keng Suen has. Jo, ech hu souwisou, hei kuck, 50.000 Frang. Zu Fouss gëtt och eng goe loossen, zu Fouss. Ech hunn eisen Auto musse verkafen. Oder wéi mengs de dat mat Elektresch bezuelen an de Loyer vun deene leschte Méint, déi mer hei dra sinn? Bis du beim Lola. Salut. Luca, Telefon. Hallo? Bei dir? Jo, nee, dat ass normal, de Cocker stellt sech op. Lauschter Luca, ech hunn e Mann getraff vun deem ech der geschwat hunn. En heescht Alfred Wünsch. En huet warscheinlech en Optrag fir dech. Ech hunn awer gesot, soll mat iech doriwwer schwätzen. En ass virun enger hallwer Stonn fortgefuer, wäert gläich do sinn. Jo, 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 dach, weess wien iech treffe kann. Ech wäert nach. Ok, jo, ciao. Ciao. Ech gutt Nouvellen, déck. Majo. Dach, mengen ech, just vum Tréier ugeruff, vun dem Optrag. Mir hunn en Optrag. Majo dann. Bonsoir, mäin Numm den ass Wünsch. Ech hu Rendez-vous mat den Hären Luca a Cocker. Jo, déi zwéi Hären sëtzen do am. Merci. Bonsoir, déi Hären, mäin Numm den ass Wünsch. Bonsoir, mäin Numm ass Luca, Georges Luca. Ech ass mäi Kolleg, den Här Cocker. Enchantéiert, Här Cocker. Vläicht net. Meng Frëndin hat mer ugeruff. Hat mer Bescheed gesot, dass e géif kommen. Mee et huet mer weider keng Detailer ginn. Mat Absicht keng Detailer, Här Luca, well et handelt sech hei e bëssen ëm eng speziell Affär. Speziell Affären, dat sinn eis Spezialitéiten. Ech mengen, Dir Hären, hei ass net déi richteg Plaz, fir doriwwer ze diskutéieren. Ech géif Iech proposéieren, muer a mäin Hotel ze kommen, sou géint 4 Auer. Geet dat Iech? Dat geet. Gutt, da ginn ech Iech meng Adress. Voilà, wee vun den Hären hëlt et of? Dir Hären, bis muer dann. Au revoir a merci einfach. Gefleegten Optrieden eisen Här Wünsch, ganz gefleegt. Lola, du hues eis d'Rechnung. Et sinn 2.500 Frank, dat ass nach de Luca vun senge zwee leschten Deeg. Sou, salut Lola. Salut, maat gutt dir zwee. Jo, lo grad och war nach sou e bëssen an der Fläsch an Hunn ech geduecht. Jo komm, dat war geduecht fir mol engem unzebidden, wa mol eng Kéier een heihinner kënnt. Wann iwwerhaapt nach soll een heihinner kommen. Dann, du kanns dem Luca hëllefen d'Bud e bëssen opraumen. Dass gemaach kréien. Moien. Hallo. Telefon. Telefon! Allo? Ah, Här Wünsch, bonjour. Merci. Wat gelift? Ok, et ass an der Rei. Merci, au revoir. Sou, dir wäert dann net mol eng Kéier hei raumen? Ma dach, Anna, an dat do wäerte mer nächster Zukunft méi oft hei man. Ma wat leeft da lo mat deem Wünsch? Ma en huet da lo just ugeruff, wat hätt en da lo gären? Ma jo, en huet gesot, e géing iech en Auto schécken, fir iech an d'Hotel ze bréngen. Komesch, virun enger hallwer Stonn wollt en nach, datt mer muer solle bei en an den Hotel goen. Dir wäert de Buedem hei ze waarm ginn an net suppeg. Do wäerte sinn. Waart, ech gi mol kucken. Ja, maach dat Anna. Ech hunn Honger! Michel! Fält der elo soss näischt a wéi d'Iessen? Nee. Denks de soss näischt? Nee. Ok, weess de wat mer kënne maachen? Da gitt dir mam Hanna an de Restaurant, an eise Restaurant. Ok. Gi mir iesse bei de Wünsch an da komme mir no. Jo, dat kënne mer maachen. Ok, dat ass gutt, Luca. Ech invitéieren. Aha. Oh, léif. Ginn ech mat bei de Wünsch? Bah, ech géif soen, jo. Ech mengen, du hues jo och mëttlerweil e Bekanntschaft mat him gemaach. Dobausse waart een op iech. Lo, da gi mer. Sou, salut Michel, ne? Salut. De Serge Bubak, de Chauffer vum Här Wünsch, ass mam Luca, mam Cocker a mam Mandy an den Hotel. Dem Här Wünsch säin Optrag ass, seng Duechter erëmzefannen, d'Mercedes, dat säit zwou Woche verschwonnen ass. Dofir stellt hien een Auto an hie gëtt hinnen och 100.000 Frang Täschegeld mat. Mee si mussen deen aneren Dag moies zu Brouwershaven an Holland sinn, wou si dann och weider Informatioune kréien. Soll ech eis mol en Kaffi huelen? Nee, merci, ech si scho nervös ginn. Sou, wou schlofen de Cocker an de Michel? Oh, maach der do keng Suergen. Si hunn eng bëlleg Hotel elo. Also wann dat do nach eng Kéier gutt geet, well dat wat der bis elo ugepak hutt, huet nach ni geklappt. Ofwaarden, ofwaarden. Oh, ofwaarden, ofwaarden, dat héieren ech scho säit 4 Joer vum Cocker. Bon, dir wësst jo wou et higeet, Nuecht. Nuecht. Weess de wéi wichteg s de fir mech bass? Ech hunn Angscht. Ech hunn esou Angscht. Firwat? Dass de mech géings verloossen, ech géing et ni iwwerliewen. So, muss e bësse méi Vertrauen bei eis. Du hues jo och scho ganz aner Saache gemaach. Dat ass meng meng Aarbecht. Muss nach e bësse Suen erakréien. Ech wëll een Optrag maachen. Hm? Wäert scho goen. Wäert scho goen. Moien Dir Hären. Här Seff, hat eng gutt Faart? Excellent. Top. Prost Här Wünsch. Komm mat. Här Wünsch waart op eis. Mir loosse lo Äre Won hei stoen, fuert mat mir. Aus Sécherheetsgrënn, bitte. Geet awer näischt iwwer Sécherheet. Ja, salut Atelier, hei Luca. Bass du et John? Jo John, ech hätt do eng kleng Fro. Ech bräicht eng Adress, an zwar mat engem fir deng Autosnummer BMW 320, Plackenummer Albert Louis 634. Dat ass e gréngen. D'Proprietärin ass eng Madame Marianne Eisenlöffel, wunnt zu Lëtzebuerg. Marianne Eisenlöffel, gebuer de 17 des 12 53, hei zu Lëtzebuerg, Meedchenumm Brüche, bestuet Bestuet mam Edouard Eisenlöffel, wunnhaft zu Asselborn, Haaptstrooss Nummer 7. Jo, et ass Aasselbuer, Haaptstrooss Nummer 7. Jo. Sou, wou sinn de Luca an de Coco da elo momentan? Si sinn an Holland, si sollen do e Meedchen siche goen, eng Duechter vun engem Här Wünsch. Wünsch? Jo, lauschter mol, dat ass e Client hei vun eis, hä? Deen ass déck an d'Drogegeschäft verwéckelt, awer mir konnten him bis elo nach ni eppes nobeweisen. Wéini kommen déi zwee erëm? Jo, ech huelen, datt déi zwee zeréckkommen, wa se d'Meedche fonnt hunn, hä? Mä da soe se sech direkt bei mär mellen, hä, wa se erëm sinn. Ok, ech soen hinne Bescheed an merci enke fir d'Adress, hä? Ok, salut! Majo, da schwätzen se elo am vum Wunsch hei zu Lëtzebuerg. Ech hunn héieren. Ech wëll hoffen, dass de Coque an de Luca net ze déif an där Affär mat dra sinn. Do misst, do misst méi wéi d'Hand iwwert d'Saach, do muss mer eppes maachen. Jo, kënns recht hunn, well de Wünsch a Konsorten, dat ass d'Mafia. An ech hoffe just, datt déi zwee, datt déi där Saach do gewuess sinn. Mëttlerweile sinn eis zwee Detektiven erëm a Lëtzebuerg, wou si ouni Problem d'Mercedes bei der Madame Eisenlöffel erëmfannen. De Bescheed un den Här Wünsch soll hinnen dann och d'Geld bréngen. Mee den Här Wünsch traut onsen zwee Kollegen net a wëll mat alle Mëttelen de Cocker an de Luca fir seng Sécherheet an Holland schaffen doen. Mee onse Lëtzebuerger Poliziste passt dat net an de Krom, si wëllen nämlech den Här Wünsch. Bonjour, Dir Hären. Här Wünsch, Dir hat wahrscheinlech net mat mengem Besuch gerechent. Dir konnt et wahrscheinlech net erwaarden, Här Wünsch. Ma wéi Der gesitt, hu mer eis Aarbecht jo awer gutt gemaach. Net ganz. Här Wünsch, kënnt mar ëm déi selwecht Zäit nach enker well do gëtt et dann nach esou munches ze klären. Mercedes, ech mengen, lo wier et un der Zäit fir matzekommen. Dir wäert an nächster Zäit ënner eiser besonnescher Opsiicht stoen. Mir wëllen der Polizei jo net iergendwelch Storyen erzielen, ne? Bis mar. Also ech gi bei den Nola. Ech kann e puer Béier verdroen. Ee Moment, ech géif eppes ze drénke sichen. Lola, wéi ass meng Tour iwwer? Dir schéngt erëm laanscht ze goen. Wéi dann? Fir e puer Deeg hunn ech e Kand war am Bënn zerstéiert, d'Geld awer d'Mënsch verännert. Moie Luca, wéi ass et? Blendend. Maja, sou komm mir ginn eis mol e bëssen op den Dësch sëtzen do an hunn e bësse mat där ze diskutéieren. Komm mol mat. Prost! Komm sëtz. Jo Luca, nee an dir hat elo an der Lescht esou en interessanten Job do gehat. Wéi dann? Dat ass scho laang ok. Do weess jo awer all Mënsch, wien datt e geschafft huet. Sou gutt wéi mir och. Jo, lauschter mol, geet dat iech eppes un? Da kommt e mer muer emol um Büro laanscht mam Coque a mer schwätzen iwwer déi Affär. Wéi vill Auer? Jo, ech géif soen, muer Moien géint 9 esou, he? Moien, dat sinn mer net, Här. Dat hu mer jo ganz aner Saachen ze dinn. Kommt Dir zréck mat an Holland. Ech ziele kee Schäiss. Ech ziele kee Schäiss. Ech ziele kee Schäiss, mäi Frënd. Hei, kuck, lies. Ziele kee Wünsch. Bitte kommen Sie nächste Woche bei Fusionszeug. Ich brauch Flugzeug und zwei Fallschirme, aber sofort. Beroueg dech elo mol! Hier, hier, Sie beschaffen sich jetzt zwei Fallschirme und ein Flugzeug. Geht das klar? Ja, Momentchen, okay. Okay. Beroueg dech, Här. Okay, merci. D'Befreiungsaktioun vum Luca gëtt dem Mandy zum Verhängnis. Dat Allerschlëmmst ass agetraff. Beim Versuch d'Mandy an Holland ze befreien, gëtt hatt vun enger Kugel déidlech getraff. Eng Woch ass vergaang a vum Luca keng Spuer. Coca, Mir mussen de Luca fannen, onbedéngt virum Wünsch, well deen ass nämlech schonn hei a Lëtzebuerg an dee sicht Iech an dee gëtt keng Rou bis deen Iech ëmbréngt. Muss der réischt op dat Begriefnis kommen. Da bréngt de Wünsch ëm. Da bréngt dat Schwäin ëm. Jo, mee dat huet jo awer och kee Sënn méi. Dat ass Mord, Coca. Dat ginn 10 Joer op d'mannst fir de Luca. Also Michel an d'Anna soen elo ze vill op der Strooss weisen. Moment. Ech kucken dass dat iergendwéi den Däiwel kritt. Also mir passe schonn op eis selwer op. An well ech rappen un, ech ginn heem an wann iergendeppes ass, dann ruffen ech un. Ciao. Sou, mir kommen de Mëtten op d'Begriefnis, hä? Dann kënne mer dono kënne mer nach ëmmer e bëssen diskutéieren, hä? Mir mussen de Luca fannen, egal wou en ass. Hat en iwwerhaapt Famill? Souwäit ech weess eigentlech net. Eigentlech hat nëmmen nëmmen d'Mandy. A mir hat jo nach eis. An ech hoffen, datt en dat Schwäin ëmbréngt, wann en et fënnt. Dat ass jo Mord. Wëlls du sécher net, datt en an de Prisong kënnt? Maach der keng Gedanken. Op jidde Fall, ech kennen de Luca, ech mengen elo schonn e Liewe laang. An de Luca fäert de Prisong net. Hie fënnt de Win an hie bréngt en och erëm. Wünsch! Kommissär Pissi, ne? Ah! Oh Luca, ech si frou, dass de do bass. Bréngs de en ëm? Du choix? Weess de, wou en ass? Jo, de Michel huet mer Bescheed gesot. D'Flicken wëssen nach näischt dervun. Ech hätt och léiwer gehat, et wär anescht gaangen. Tja, wat soss maachen? Allez. Ciao. Kommt Jongen, Asaz! One, two, three, four.